Udah nih gue pinjemin nih. Ah, Makasih, Bang. Ya. Asik, bisa. Eh, gue ke masjid dulu ya. Iya, Bang. Sholat. Iya, Bang, iya. Lu nggak sholat, Im? Celana gua masih bau pandan, Bang. Pantesan bau mani, bener. Eh, dulu nggak. Udah, udah kebiasaan, susah. Udah kebiasaan, susah. Udah. Jadi kayak banjir. Iya, udah nggak bisa. Udah nggak bisa gila. Masa nggak apa kalau jadi kayak oke, Kiprol. Bang, dari lu nggak sholat gitu. Sama aja lu. Kalau yang punya rumahnya keluar gimana? Gue jomelin lu lagi di atas. Gila. Penakut bener lu. Orang bulu doang banyak, tapi pengecut. Lah, sama lu juga, bulu doang ngejepit. Lu ledek gua. Dah. Astagfirullahaladzim. Lu tua bangka lu, tua bangka lu, tua bangka. Bangka lu. Tua bangka lu, pada. Dengerin gua nih ya, nih dengerin nih. Nih hasil perenungan gua, istiqomah yang paling gampang. Dalam hidup ini kudu rukun, damai, ibarat kata mah istiqomah Japan. Situasi, kondisi, toleransi kadang ada yang rawan sih. Bang, si nacing habisnya. Dia mau ngerujak tapi nggak mau metik mangganya. Lu sama lu juga. Oh iya. Itu perkaranya. Udah tenang aja. Ibarat kata mah ya. Kiprol, kiprol, kiprol. Kiprol, kiprol. Ya. Begini ya, Cing. Nih, Japri. Dalam hidup ini, hidup itu harus bahu membahu, tolong menolong. Iya nggak? Hah? Manusia itu makhluk sosial. Homo homini socius. Itu udah siapa itu? Lu belakang-belakang metik lo kalau kita tinggal Tinggal aja dulu, gue tandingin. Jadi jangan pakai sendal tuh. Sendal Nayaka. Buat ya. Bre, lu di bawah ngomong ya, Bang, iya Bang, yuk. Bang, itu yang di bawah tangan lu aja, Bang. Nggak usah jauh-jauh. Serius lo? Ya, itu, ya. Sami tepil. Ah, ajang apa? Oh iya, nggak apa. Ya. Bang, dua, Bang. Satu lagi, Bang. Iya, gua kudu ke atas no. Lempar, lempar. Nih, sangkap. Hop. Cut, oke sip, tunggu. Tunggu lu situ. Nih, jatuhin aja, jatuhin aja. Ayo lu jatuhin aja. Rip, rip. Cut. Rip lu. Oke, cut. Berarti gua nanti tadi dialog HP-nya retak-retak kayak gambar laba-laba. Mati. Li, ganti lu. Mati enggak. Mati. Mati. Doang. Si Japri kagak Japri. Bocah. Bocah. Nyusahin aja. Nyusahin aja. Kiprol, kiprol. Langsung langsung. Gak bisa lah dari sini dulu susah. Susah lah ngeditnya ntar dia gua tahu. Kiprol, action. Yang mana dulu deh? Iya dari Kaget dulu. Ini, Kaget. Kaget apa ngambil. Cing, tolongin gua, Cing. Tolongin apaan? Eh, ntar kalau Bang Martin nyariin, bilang kagak ada ya. Gua mau nyumpet. Lah, emang kenapa lu? Gua ngejatuhin handphonenya, Cing. Hah? Sampai mati lagi. Kok bisa? Wah, parah lu. Eh. Ini lu, mau marco lu. Begitu dong. Itu baru ada teman. Kudu akur, ya nggak? Eh, Bang, Bang. Si Japri ketakutan ya sama lu. Kenapa sih, Pri? Emang gua setan. Ah, aduh. Cut. Cut, gila. Mencegah. Begitu baru teman. Sama teman kudu akur mengakur. Bang, Bang. Japri takut nih sama lu, Bang, katanya. Astagfirullahaladzim, Pri. Emangnya gue setan? Jangan takut sama gue, Pri. Takut itu cuma sama Allah. Bang, tapi gua jatuhin handphone tadi, Bang. Pri, Pri. Nih, masalah handphone itu masalah kedudukan kecil. Eh, itu bisa dicari. Kecil itu mah. Iyalah. Makasih, Bang, ya. Iyalah. Udah ya, gue pergi dulu. Pergi dulu ya. Iya, benar. Bentar, bentar nih. Betulinnya. HP. Di sini lu, Ing. Bang, si Jabru brengsek banget, Bang. Baik. Jaga lidah. Nggak boleh kasar kalau ngomong. Sabar. Tuh, sabar. Kali ini gua nggak bisa sabar, Bang. Paing, dalam kehidupan kita nggak boleh emosi. Itu kuncinya cuma satu. Jadi cuma dua. Sabar sama sholat. Udah itu doang. Gua kagak bisa tenang sama sabar kali ini, Bang. Astagfirullahaladzim. Lu kudu istighfar. Pakai koin. Koin. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah. Iya, udah tenang kan lu? Iya, Bang, udah, Bang. Iya, jadi relax. Iya, Bang. Iya, enak. Ngomong-ngomong HP gua mana? Nah, itu dia, Bang. HP lu nya rusak, pecah, jatuh, mati. Astagfirullahaladzim. Saya tenang kalau lu, HP gua pakai ini. Bang, rusaknya, Bang, rusaknya sama si Cemong, bukan sama gua. HP-nya tadi jatuh. Jatuh. Mana HP-nya? Nggak tahu. Udah ikut gua lu. Iya. Udah jelas tuh HP itu. Ngomong baik, biasanya gua digebukin, kayak dodol. Cut. Japri. Apa kok masih mancing? Iya benar. Japri seneng banget. Tidak keringan. Udah gua enggak mancing. Miring banget. Ini masalah mudorot. Lu berdiri King ya, berdiri. Ini masalah nahi mungkar. HP yang buat nonton XS Iya. rusak. Ntar lu berdiri set. Iya nih dia apa ini? Emang Ini masalah nahi mungkar. Iya, Jalu. Lama lu. Iya. Ya siapa ngapun. Udah, ya. Mama kok, sini. HP gua udah kayak rusak lu, HP pecah begini. Mati lagi. Ah, setan yang kalah lu. Abang, gua nggak sengaja. Oh, maaf. Lagi kan tadi lu nggak marah, kenapa sekarang marah? Tadi gua gak tahu Pri permasalahannya. Tulong. Lempong. Yes. Wah, apa ini helikopter? Bohong. Netral dari Japri and action. Bener-bener lu. HP gua yang sampai pecah begini. Bang, gua nggak sengaja, gua minta maaf. Lagi lu tadi kagak marah, kenapa sekarang marah, Bang? Japri. Tadi mah persoalan gua kagak tahu kalau ini HP gua. Nah, Bang. Bang, lu berdua sih tadi bukannya udah halus dan lembut ngomongnya. Kok jadi kasar lagi? Nacing. Ini bukan persoalan hijrah. Ini ngomong hijrahnya dong. Kiprau and action. Bang. Lu tadi bukan udah hijrah, ngomong lu udah halus terus lembut begitu. Bewok. Nih, dengerin ya. Ini bukan persoalan hijrah atau enggak. Ini persoalan amar ma'ruf nahi munkar. Gua bilang juga apa, Pri? Gantiin HP Bang Marco. Mampus lu. Gantiin lu. Wah, udah duit kan. Bang, kabur, Bang.